Me whakamāma pia tātou I te rere o a tātou kōrero ina nei, me huri te kei o te waka ki Karapiro, arā ki te rā tuarua o ngā whakataetai wakaama. A nei te pūrongo a Irena Smith. Pick it up, get our waka out of the water, and just power and pull. Ngā kupu aki a te kāpene o Hinepu Kohurangi, te kapataka waenga o Horauta. Ia tau ko Horauta tētahi o ngā tino rōpu o tēnei whakataetai, me te mōhio o ngā tamāhine nei, kei runga I o rātou pokohiwi te mahi nui, kia kawe tonu I te mana o te wā kāinga. Ahakoa he ihu ki te kei te pātata, I te mutunga he mētara kaura anō kai roto I te pēke mō Horauta. That feels awesome. Like, after so many trainings that we've done, we've worked so hard and we've pushed and pushed. Book you to the bus! Engari e hara ana ke ko rātou e whakaputa ihu ana, e ara mai ana aturanga waiwai ki te pai, timata mai I o rātou ko hunga. Ka mai mātou I ngā rā tū me ngā rā pari, ia wiki. Ko te tūmanako a ia kapa kia hoki mai ki te whakamātau I a rātou anō, I wainga I ngā toki o te motu. Engari I ētahi wā he kaha ke atu, tētahi atu kapa. Tino ngenge mātou, engari ko te mea nui pau katoa tō mātou kahirunga tērā reihi, tō mātou whanga whānui, nō aksera te mea nui. On 3 gold! 1, 2, 3, gold! Ahakoa tuatahi, tuarua, tuarahi rānei. We lost! Kaore kore he taumata anō kua kakea I ngā rōpū katoa, hei painga mo te tākaro ka meha nei. Irena Smith, Te Karere.